Semua boleh nampak? Boleh, Cikgu. Oke. Good morning everyone. Hari ini kita akan masuk topik terakhir dalam 7.1 graf jarak massa. Oke. Hello, kamu masih boleh dengar? Masih, Cikgu. Hari ini kita masuk topik terakhir untuk topik 7.1 graf jarak massa. Standar pembelajaran kita hari ini menyelesaikan masalah melibatkan graf jarak massa. Jadi hari ini topik yang kita belajar nih, kita belajar untuk soalan-soalan penyelesaian masalah yang kita aplikasikan apa yang kita belajar di 7.1E dan 7.1B. Ini siapa yang kenal, siapa yang tidak kenal? Ada yang tidak kenal kan nih gambar? Semua kanal tuh, Cikgu. Kamu rindu sudah mau jalan-jalan? Siapa yang tidak rindu? Yang lain semua rindu tuh. Tapi mungkin ada yang tidak rindu. Oke, siapa yang pernah naik Gunung Kinabalu? Adakah? Belum ada kali, Cikgu. Satu orang saja yang boleh on mic kan nih? Cikgu saja. Oke, tidak apalah. Yang lain kamu muncul di ruangan chat saja. Kita jalan-jalan dulu online. Kalau Gunung Kinabalu, kamu akan nampak ini puncak dia. Lepas tuh kamu nampak ini ada satu kawasan yang ini Laban Rata. Lepas tuh yang ini dia punya eh, tempat cafe, ada penginapan. Ini dia punya tempat yang kita boleh nampak di atas langit. Lepas tuh yang ini gambar yang kecil nih. Ini dia punya apa yang di atas yang cafe dia macam ini dia punya rupa tempat tidur dia begini. Oke, jadi kalau kita mau naik Gunung Kinabalu kan dia punya distance, dia punya jarak dari bawah pergi di puncak itu sudah kena kasih tetap. Bukan kena kasih tetap, dia memang sudah tetapkan. Cuma kalau kita mau naik tuh kalau kita set masa, mungkin kita mau naik kita mau target sampai di puncak, oke, jam 3 saya sampai di puncak atau jam 4 saya sampai di Laban Rata atau jam 11 pagi saya sampai di Laban Rata. Kalau macam tuh kan kita ada target masa yang kita perlu ya apa yang kita perlu buat, kita perlu kawal kita punya kelajuan tuh. Contohnya kalau kita jalan jam 9 pagi, kita mau sampai jam 3 petang di atas dengan jarak dia berapa kilometer dari bawah pergi atas tuh, apa yang kita perlu kasih tentu ialah kita punya kelajuan berjalan. So, dalam topik yang kita belajar nih, dia ada aplikasi dengan semua itu. Maksudnya, kalau kita ada jarak, kita ada mau capai masa atau kita sudah fix jam begini, maksudnya kelajuan tuh yang kita perlu kasih tentu berapa kita punya kelajuan. Kamu paham kah di sini? Paham, Cikgu. Oke. So, untuk 7.1E dulu, yang sebelum kelas nih, kita belajar untuk melukis graf. So, dalam graf kita, untuk graf jarak massa, kita punya paksi Y untuk graf ialah jarak.
kita punya paksi X untuk graf ialah massa. So, kecerunan yang ini, kecerunan nih, yang kita kira ialah laju. So, untuk kita kira kecerunan, formula dah kita mesti kita kira perubahan jarak, kita bahagi dengan perubahan massa. Which is, dia punya formula kecerunan Y2, kita tolak dengan Y1 sama dengan X2, kita tolak dengan X1. Betul? Ini di 7.1E hari itu kita belajar. Seterusnya, kadar perubahan jarak terhadap massa ialah laju. So, kalau kamu nampak di soalan, dia tulis kadar perubahan jarak terhadap massa, itu means kita mau kira laju. Oke, next. Untuk mentafsir graf hari itu, kamu sudah belajar untuk kamu tengok nih graf. Dari O ke E, graf menaik ini kita sebut sebagai kecerunan positif. Graf menuju destinasi, maksudnya kalau graf dia menaik, maksud dia pergerakan tuh kita dari contoh kita dari rumah, kita mau pergi sekolah. Kita baru mau jalan pergi sekolah tuh. Maksudnya pergerakan kita untuk graf dia punya apa menaik. So yang ini kecerunan positif. So seterusnya kalau kita nampak graf dia mendatar begini, maksudnya pergerakan tuh pegun. Kita diam, kita rehat. So, ini kita sebut sebagai kecerunan sifar. Untuk B ke C, graf menurun. Kalau graf menurun, kita sebut sebagai kecerunan negatif. Ini gerakan menuju ke asal. Maksudnya, tadi kita pergi sekolah kan? Sekarang kita dari sekolah, kita balik pergi rumah. Lebih kurang macam itulah bayangan dia. Oke, laju positif dan laju negatif menunjukkan arah yang bertentangan dalam satu gerakan. Kalau laju positif dia punya graf naik. Kalau laju kita negatif, graf kita turun. Oke, seterusnya laju rata, graf laju rata kita jumlah jarak kita bahagi dengan jumlah massa. Ini kita imbas kembali apa yang sudah kita belajar di 7.1E dengan 7.1B. Jadi sekarang kita masuk 7.1C, penyelesaian masalah. Kita tengok di buku teks. Kamu buka buku teks, muka surat 100, buku teks muka surat 193. Praktiskan diri. Oke, kita tengok soalan 1. Graf jarak massa di sebelah menunjukkan massa yang diambil oleh 2 orang peserta terbaik dalam acara 100 meter semasa kejohanan olahraga di SMK Sinar Harapan. Oke. Graf OI mewakili larian Rizal. O, ini O, I, yang color pink, ini si Rizal. Untuk graf O, E, B, C, dari O, pergi E, pergi B, pergi C, ini mewakili larian Jeffrey. Oke. E, B, ialah massa yang diambil oleh Jeffrey sebelum meneruskan lariannya karena jatuh. Jadi dari E pergi B, ini massa si Jeffrey, sini dia terjatuh. Oke, sampai sini oke. Oke, Cigo. Kita teruskan. So, soalan E, dia minta kita hitung kerugian massa dalam saat yang dialami oleh Jeffrey dalam pertandingan. Jadi, kalau kita tengok sini, dia cakap hitung kerugian massa. Kerugian, maksudnya si Jeffrey terjatuh. So, dia suruh kita kira massa
Jeffrey terjatuh. Jadi kita tengok graf yang ini. Jadi dari E, B, dia suruh kita cari kira massa. So kita tengok massa di sini kan. Kita tengok yang ini. Ini 9, ini 6. So kalau yang ini kita tulis 9 tolak 6, kita dapat 3 saat. So untuk 1E 3 saat. Oke, seterusnya 1B. Masih dalam soalan yang sama. Oke, soalan dia, adakah Jeffrey berpeluang untuk menjadi Johan dalam acara 100 meter jika dia tidak jatuh dan mengekalkan kelajuannya sepanjang larian? Berikan justifikasi Anda. So tadi, ini Raizal kan? Jika tulis R sejak A. Yang ini lagi si Jeffrey. Soalan ini cakap, kalau si Jeffrey tidak jatuh, dia boleh menangkah acara 100 meter nih. Dan kita perlu tengok masa dia punya masa larian kalau dia tidak jatuh. Begitu soalan dia. So, Raizal dia ambil, kita tengok yang ini, dia berhenti di I kan? Jadi kita tengok sini 14. Jadi ambil 14 saat untuk menamatkan larian. Terus si Jeffrey, dia sampai sini C, so sini 16. Jeffrey, untuk kalau dia jatuh, diambil masa 16 saat. So kalau dia tidak terjatuh, kita akan kita tengok dulu. Dia boleh menang kah tidak? So laju, formula dia ialah jarak bagi masa. Yang ini, kejap. Di sini keyword penting lagi selepas perkataan dan ini kamu tengok ini. Mengekalkan kelajuannya sepanjang larian. Maksud dia, kelajuan si Jeffrey ini kita ambil kelajuan dia yang ini. Mula-mula dia berlari dari O pergi E. Dari O pergi E, kita guna kelajuan ini. Kita anggap kelajuan dia sepanjang dia berlari ini, kelajuan dia sama saja, konsisten dari awal yang ini. So kita kira dulu untuk E. O ke E. Kita guna formula kecerunan. Y2 kita, Y2 tolak Y1 bagi dengan X2 tolak X1. So Y2 kita ialah 50. Nih. Tolak kosong. Lepas tu 6 kita tolak kosong. So ini kita akan dapat jawaban 25 per 3 MS. 1. Okay, next. Jika sebahagia, sambung sini lagi. Kita guna kelajuan ini untuk kira dia punya kelajuan kalau dia tidak jatuh. So, laju kita ialah jarak kita 100. Masa tuh kita tidak tahu. So, masa tuh kita letak M. Lepas tu kita kira pindah. Ini M, kita pindah pergi sebelah. Ini kita pindah pergi sebelah. So, M 100 bahagi 25 per 3. So, kita akan dapat jawaban kira, kita akan dapat jawaban 12 saat. So,
kalau Jeffrey tidak jatuh, masa larian dia untuk menamatkan 100 meter ialah 12 saat. Jadi Rizal sini 14 saat. Jadi dia bilang, adakah Jeffrey berpeluang untuk menjadi Johan? Ya. Jawaban kita untuk justifikasi kita tulis ya, Jeffrey akan menamatkan lariannya dalam tempo 12 saat. Oke, sampai sini paham? Cigo. Iya, paham, Cigo. Oke, kita next soalan. Seterusnya soalan 3. Soalan 3 dalam muka surat 194. Oke, kita tengok soalan dia. Incik Jamal ke Padang Besar bersama keluarganya. Semasa perjalanan pulang ke Jitra, mereka singgah di Bukit Kayu Hitam untuk minum petang. Graf di sebelah menunjukkan perjalanan pulang dari Padang Besar ke Jitra. So, kalau kita tengok yang ini graf dia menurun. Maksudnya, Encik Jamal nih, dia mau pulang ke Jitra sudah. So, dia cakap sini, soalan cakap, Encik Jamal nih dia orang dari Padang Besar. Lepas tu, diorang berehat di Bukit Kayu Hitam untuk minum petang. Lepas tu, diorang pulang ke Jitra. So, kita tengok soalan E. Hitung tempo masa kereta Encik Jamal berada dalam keadaan pegun. So, kalau berada dalam keadaan pegun, maksudnya graf kita, Chelsea, graf kita bentuk dia macam mana? Dia datar. Oke, good. So, kalau graf kita mendatar, kita kira yang inilah tempo masa dia. So, kalau yang ini kita tengok masa yang ini. Kita tengok di mana yang ini graf, ujung ke ujung lah yang ini. Kita kira 50, kita tolak dengan 30. 55, kita tolak dengan 30. So, kita akan dapat jawaban 25 menit. Oke. Untuk B, diberi laju purata perjalanan dari Padang Besar Bukit ke Kayu Hitam ialah 66 km. Dari Padang Besar, ini Padang Besar ke Bukit Kayu Hitam, yang inilah 66 km. So, tentukan nilai P. Mana nilai ya, kita punya nilai P yang ini. Dia suruh kita cari nilai P. So, kalau untuk ini kita kira dia punya jarak. Oke, laju punya formula laju, jarak bahagi massa. So, dalam soalan laju kita sudah diberi 66. Jadi kita masuk saja dalam persamaan. 66 masuk, jarak kita tidak tahu. Jadi kita tulis saja J. Oh, kita P lah. Kejap. Eraser. Coba. Untuk jarak, kita tulis J dulu. Lepas itu untuk massa yang ini 30. So, untuk ini kita mesti tulis, kita guna formula keturunan saja. So, untuk J ini kita punya X2 di sini kan. X1 kita sini. So, X2 kita P.
Tapi sebelum itu, kalau kita punya graf nih menurun, apa? Cikgu clear semua boleh? Kita sambung yang tadi. Ini, kita punya graf kan menurun. So, kalau kita punya graf menurun, maksud dia kita punya nilai mesti dalam negatif. So, yang ini kita punya laju. Jangan lupa untuk tulis negatif, sentiasa. Kamu mesti ingat yang ini ya. So, kita tulis balik. J kita punya jarak Pi tolak 60. Ada yang tidak paham kah kenapa dia negatif 66? Chelsea? Siap, paham Cikgu. Paham. Ada yang, kalau ada orang chat sana, paham kah tidak paham, nanti ke on sejam mic Sob juga tidak nampak chat. Oke? Oke Cikgu. Itu. Oh, sekarang kalau semua paham kenapa dia negatif 66, kita terus sambung saja. So, ini sekarang 30 tolak kosong kita dapat 30. Kira di sebelah. Kita dapat 30, jadi 30 kita pindah pergi sebelah, akan jadi kejap. Cikgu silap satu lagi. Oke, kejap. Dalam soalan ini, dia bagi laju kita dalam unit jam. Tapi kita punya graf dalam unit menit. So, kalau dari menit, kita mau tukar pergi jam, kita mesti sentiasa kita bahagi dengan 60. Jadi, dalam kita punya persamaan ini, 66, 30. Kita mesti bahagi yang ini, masa kita mesti bahagi dengan 60 untuk kita tukar pergi jam. Sentiasa buat begitu So, kita terus selesaikan 30/60 sama dengan 1/2. Kita pindah pergi sebelah. Dia jadi darab. Pindah sebelah lagi ya. So, 1/2 kita darab dengan negatif 66, kita dapat negatif 33 sama dengan Pi tolak 60. Jadi, negatif 60 kita pindah pergi sebelah, dia jadi positif 60. Kita tolak dengan 33 sama dengan Pi. So, Pi kita akan dapat jawaban Pi kita sebagai 27. So, nilai Pi kita ialah 27. Oke, kita terus tengok soalan B2. Cikgu jawab sini atas B2. Hitung jarak di antara padang besar dengan Bukit Hitam. So, jarak dari padang besar pergi Bukit Hitam. So, padang besar kita punya jarak, sini kan padang besar tadi 60. Kita tolak dengan 27. So, jawaban kita ialah 33 kilometer. Sebab sini unitnya dia bagi kilometer. Oke, next soalan 3C.
Jika Incik Jamal memandu dengan laju purata 64,8 km per jam semasa perjalanan pulang ke rumahnya di Jitra dari Bukit Kayu Hitam, hitung nilai T. So, kita punya nilai T yang ini, kita tidak tahu, disuruh kita cari. Dari Jitra, sini Jitra, pergi di sini Jitra, sini Bukit Kayu Hitam. Incik Jamal dia mau pulang sudah. Dia dari minum petang tadi di Bukit Kayu Hitam, dia mau pulang sudah pergi rumah dia di Jitra. So, dia punya laju purata kena bagi 64,8. So, untuk yang ini kita guna laju jarak kita bahagi dengan massa. Lepas tu, laju kita kena bagi tadi 64, jarak yang ini tadi 27 kan? So, jarak kita kosong, kita tolak dengan 27. Kita punya Y2 di sini, kosong. Y1, oke, 27. Massa T, tolak, sini, 55. Tapi, kita tengok nih graf dia. Graf dia menurunkan. So, kita punya nilai mesti dalam negatif. Jadi, kita tulis sini negatif. Oke, jangan lupa yang ini, laju kita tulis negatif. Jadi kita selesaikan, kejap. Sini dia punya apa? Nilai dia jam, sini menit. Jadi wajib untuk kita bahagi dengan 60. Yang ini masa kita perlu bahagi dengan 60. Jadi ini kita pindah pergi sebelah, yang ini kita pindah pergi sebelah. Jadi kita punya bentuk dia jadi begini. T tolak 55 bagi 60. Sini kosong tolak 27 bagi ini pindah pergi sebelah sini tadi. So, kita dapat 64,8. Jadi kita kasih selesai ini bahagian ini kita dapat 15/12. So, T 50, tolak 55 bagi 60. So, 60 ini kita pindah lagi pergi sebelah. Jadi, T tolak 55 sama dengan 60 kita pindah pergi sebelah, dia jadi darab. So, 15/12 kita darab dengan 60. Berapa, Chelsea? 75 kan cikgu ya kah? 15 bahagi 12 kali 60. Kejap. Bukan 15 sini, 5. Sorry. Oh, 5. Tidak. 5 per kali 12. Kita darab dengan 60. Kita dapat? 25. Oke, good. Betul. So, T kita dapat? Negatif 55 pindah ke sebelah. 25 tambah 55 dapat? 80 sih, Bu. Good. 80 jadi. So, T kita ialah 80. Lepas tu soalan terakhir ini, hitung laju purata keseluruhan perjalanan dalam kilometer J-1.
So, laju purata, apa formula dia? Anyone? Jumlah jarak bahagi jumlah massa. Okay, good. Jumlah jarak kita bahagi dengan jumlah massa, kita akan dapat laju purata. Madam. Okay. So, jumlah kita punya jarak ialah tengok 60. Kita punya masa ialah 80 total perjalanan semua. So 60 bahagi 80, tapi dia punya unit kan J. So kita perlu minit, kita tukar pergi jam, kita perlu buat apa? Bahagi 60. Good. So 80 kita mesti bahagi dengan 60. Masa kita perlu bahagi 60. So 60 bahagi 80 per 60 kita akan dapat jawaban berapa? Anyone? Dalam Udah bilang si kalkulator Korin. Udah bilang si Korin, berapa? Cigo 45. Betul. Thank you, Corin. So, kita punya laju purata ialah 45 kilometer jadi 1. So, itu saja untuk contoh-contoh soalan kita. Seterusnya, tugasan hari ini kita buat secara berkumpulan. Kamu tengok modul kamu pada muka surat muka surat 104. Soalan nomor 6E dan 6B. So, ini senarai kumpulan kamu. Kumpulan 1, Nastasia, Daryl, Jeslinda, Valen. Yang lain boleh baca sendiri. Ada bantahan kah nih grup? Ada yang sudah pindah kah dalam nih grup yang Cikgu tulis nama? Kah ada yang tiada nama? Tolong screenshot, nanti kamu send di grup. Oke, Cigo. Si Wiren, Cigo. Kenapa? Tidak nama dia nih, Cigo. Ya, ada. Siapa? Si Wiren, kembar si Korin. Oh, suruh dia masuk di kumpulan 4. Oke, di kumpulan 6. Ada meeting kan? Ya, Cigo. Oke. Siapa nama dia? W Wiren. Pak? Ya, Wiren. Betul kata Korin. Rien. Iya. Oh iya ya, juga lupa. Iya. So, ini untuk grup kumpulan kamu. Untuk tugasan ini, satu orang saja wakil kamu yang hantara. Maksudnya, kamu bincanglah macam mana kamu mau buat alasan juga buat kamu perlu buat tugasan dalam kumpulan sebab yang hantar tugasan 2-3 orang, 1-2 orang saja. Yang lain tidak hantar. So, kamu mesti buat dalam kumpulan kali. Baru kamu, at least kamu ada contribution untuk buat soalan. So, tidaklah kamu ketinggalan. Cikgu send video, kamu tidak tengok kan? So, itulah perlu kamu ada kumpulan supaya kamu boleh bincang. Okay, so thank you so much for today. Kehadiran kamu jangan lupa tulis. Lepas tu tugasan yang tadi, yang ini secara berkumpulan. Oke, Cigo. Oke, so sebelum kamu live juga tengok dulu kehadiran.
Oke, so itu saja untuk hari ini. Kita jumpa di WhatsApp. Thank you. Boleh. Oke, okay,